Yo! We still got Seaforth. And di bloodclaat man a drive di BMW send fi di gyal dem. Now dat big pussy bwoy have a message fi gi yuh. Stop watch pussy. Bloodclaat. Mi friend dem a roll out. Pussy will come at di gyal dem like some big pussy gyal. Man bring home di gyal dem, and di man nuh get no pussy. Likkle dude, seh something now. Yo. Bwoy, catch him coward, yuh know, dawg. But him nah fuck di gyal dem. Nah, but dem seh, a better inna di low rider yuh fi go fuck dem. Bloodclaat. I'm telling yuh, look on. Why? Seh it go still. Seh it go, man friend fi pussy. And still nah get. Di man lef foreign, di man lef foreign come here inna Jamaica. And him come here and see one likkle pum pum. Now him fall in love wid dat likkle pum pum now. Him nah get no pussy, yuh know. So mi just want to understand it clear. Him never nah get no pussy. Him know. Di gyal dem seh dem come a river wid we. So wah yuh think di man do? Di man send one piece a excitement. Send fi di gyal dem. And him still nah get no fuck. Wah yuh sense? Bwoy, watch yuh pussy. Man cyaan watch pussy so, man. No, sir. Bloodclaat. Eh? Mi nuh watching dat, watch it. A scope him scope it out. Bloodclaat. Bwoy, watch yuh pussy to bloodclaat and don't even know wah reach him.